Анчах юрӑ юман сунтӑхра пулнӑ. Мӗнле юрӑ сунтӑхра пулма пултарнӑ? Ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ ҫав. Халь вӑн ирӗклӗнех юрлаҫҫӗ. Ӗлӗк юрӑсене мӗн хупса лартнӑ-им? Ҫук, ҫамрӑксем юрлама вӑрттӑн вӗреннӗ, ваттисен умӗнче юрламан. Каччӑ авлансан, хӗр качча кайсан ашшӗ-амӑшӗ ватӑсем пилленӗ хыҫҫӑн тин ирӗклӗн юрлама пултарнӑ. Кирек мӗнле ӗҫкӗре те ваттисем ака-суха юррине юрласа памасӑр никама та юрӑ сасси кӑларман. Апла пулсан паян эпир те пысӑк ӗҫе пуҫличчен уява килнӗ хӑнасене, фестивале хутшӑнакансене чӗнер те асран кайми юрра юрлар. Ку питӗ те тӗрӗс шухӑш. Сцена ҫине сумлӑ хӑнасене, уява хутшӑнакансене чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Алран кайми Алран кайми Алран кайми Атте-анне. ҫара пултӑр! Ури ҫара пултӑр! Пиртен мир ҫине, пиртен ҫӗр ҫине! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Халӑх юрри халӑх пуянлӑхӗ тетпӗр. Ҫак тупрана чӑваш ҫынни пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса пӗр чӗптӗмне те ҫухатмасӑр упраса пурӑнать. Сӑмах Красноармейски район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне, финанс пайӗн начальникне Ольга Николаевна Суховетрюка тархасшӑн та. Добрый вечер всем гостям, присутствующим. Хочу поздравить вас с таким праздником народного фольклора. Хочу пожелать, чтобы народный фольклор на Чувашской и Красноармейской земле рос, приумножался и никогда не исчезал. С праздником! Халӗ сӑмах Чӑваш наци конгресӗн Красноармейски уйрӑмӗн ертӳҫине Зинаида Петровна Михайловнана тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Пирӗн улӑпӑмӑр, пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 166 ҫул ҫитет. Хӑй пурӑннӑ чухне вӑл ҫапла каланӑ: Чӑвашӑн ҫак тарана ҫити упраннӑ паха мулӗ вӑл чӗлхе, юрӑ, тӗрӗ тенӗ. Ҫак сӑмахсене вӑл 100 ҫул каялла каланӑ. Анчах та эпир паян та ҫакнах калама пултаратпӑр. Пирӗн тӑван чӗлхемӗр, пирӗн савӑк юрӑсем, пирӗн куҫа илӗртекен тӗрӗ вӑл чӑнах та мӑн асаттесен иксӗлми пуянлӑхӗ. Пирӗн ӑна упрамалла, пирӗн аталантармалла, ӑруран ӑрӑва куҫарса ачамсене, мӑнукӑмӑрсене парнелемелле. Ҫакӑ вӑл пирӗн мӑн асаттесем умӗнчи таса та сӑваплӑ тивӗҫ. Чӗлхе пуртан чӑваш халӑхӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, тавҫӑруллӑ, пуҫаруллӑ, мӑнаҫлӑ та талантлӑ. Юрӑ пуртан чӑваш халӑхӗ сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ, ырӑ чунлӑ, пултаруллӑ. Тӗрӗ пуртан чӑваш халӑхӗ ӗҫчен, илемлӗ, чаплӑ. Апла пулсассӑн ҫаксене пирӗн ӗмӗрлӗхех упрамалла. Чӑваш халӑх юррисем тӗлӗнмелле савӑк та уҫӑ, тӗлӗнмелле илемлӗ. Вӗсене юрласассӑн чун уҫӑлать. Итлетӗн те тӗлӗнетӗн. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ шкулта та вӗренмен. Ҫырма та пӗлмен, вулама та пӗлмен, анчах та тӗлӗнмелле ӑслӑ, тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем юрланӑ. Сыхласа хӑварасси пирӗн тивӗҫ. Эпир культура ӗҫченӗсен кӑна мар, ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ халӑхӑн, пӗтӗм чӑваш халӑхӑн тивӗҫӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫирӗп пулать, енчен те вырӑс халӑхӗпе яланах юнашар килӗшӳллӗ пулсан хӑйне вӑл тӗреклӗ туять. Сывлӑх сунатӑп пурне те чӑваш халӑхӗсем! Уява сумлӑ та хисеплӗ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Халӗ вара сӑмах Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членне Елена Кирилловна Османовӑна тархасшӑн. Пӗр каҫ Красноармейски тӑрӑхӗнче пурӑнакан Асаттепе асаннесем, аннепе аттесем, маттур чӑваш, чӑн-чӑн чӑваш пе хӗрӗсем. Чӑнах та паян питӗ пысӑк уяв сирӗншӗн те, пирӗншӗн те чӑн-чӑн чӑваш уявӗ. Сире ҫак уяв ячӗпе Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Угаслов Николай Федорович питӗ пысӑк салам каласа ячӗ. Хамран каласассӑн ӗнтӗ, чӑнах та эпир аттепе аннесем юрланӑ юрӑсем ҫинче ҫитӗннӗ, вӗсене итлесе. Ҫак юрӑсене упраса хӑварасчӗ, хамӑр мӑнуксене вӗрентсе хӑварасчӗ. Чӑваш халӑхӗ пуян юрӑран, ташӑран, сӑнӗпе те, чунӗпе те, тӗррипе те. Ӗҫлеме тухнӑ, юрӑпа тухнӑ. Салтака кайнӑ чухне салтак юррисем ҫуралнӑ. Тӑвансене пӗрле пуҫтарӑнсан уявра тӑванлӑх юррисем ҫуралнӑ, туй юррисем. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑсене упраса хӑварӑр. Ман калас килет, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ ҫак уявсене йӗркелекенсене, ҫакӑнта килнӗ хӑнасене, пулӑшакансене. Эсир питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Тавтапуҫ сире, эсир пурришӗн пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫемьесенче килӗшӳ сӗнетӗп сире. Тавтапуҫ. Сӑмах паратӑп Воронова Зина Ивановна. Тархасшӑн. Чӑвашлӑха аталантарас тата ӑна упраса хӑварас тӗлӗшпе Чӑваш наци конгресӗ паянхи кун сирӗн районти чи пултаруллӑ та маттур Гурий Егорович Дуброва тавра пӗлӳҫӗне, ҫыравҫӑна, Красноармейски районӗнчи Нестер Янкас ячӗллӗ литературӑпа искусство тата культура пӗрлӗхӗн правленийӗн пайташне Хисеп хучӗпе чыслать. Эсир вулаканӗсем, сире ӗҫре иксӗлми вӑй-хӑват, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу сӗнетпӗр. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, эпӗ питӗ хавас ҫакӑн пек уяв кунсем пек Чӑваш наци конгресӗнчен ҫавӑн пек хисеп хучӗ илме пултарнӑшӑн. Эп ҫавна май пӗр виҫӗ сӑмах кӑна каласа хӑварасшӑн. Чӑнах та, чӑваш культурине аталантарас, ӗлӗкрен пыракан йӑла-йӗркесене сыхласа хӑварас тесе пирӗн Тюмень ҫӗрӗ ҫинче тӗпленсе тӗпленнӗ чӑвашсен пӗрлӗхӗн тӑван пӗрлӗхӗ ертӳҫи Панҫырминра ҫуралса ӳснӗ Анатолий Иванович Архипов. Ҫавӑнпа пӗрлех Тутарстан чӑвашӗсен Пӑлхар пӗрлӗхӗн ертӳҫи Николай Федорович Угаслов ҫак чӑваш культурине аталантарассипе йӑла-йӗрке сыхласа хӑварасси ытла та сумлӑ ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫак вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки халӗ кӑна тухрӗ Тюмень ҫӗрӗ ҫинчи чӑвашсем. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗрре Тюмень ҫӗрӗ ҫинчи чӑвашсен пӗрлӗхӗ, тӑван пӗрлӗх пирки, иккӗмӗш пайӗнче вара Тутарстан чӑвашӗсен Пӑлхар пӗрлӗхӗн ертӳҫи пирки ҫырнӑ. Ҫак кӗнекене эпӗ халь Тюмене каймалла ӗнтӗ ҫак кунсенче, унта питӗ кӗтеҫҫӗ. Ҫак уявпа усӑ курса эпӗ сире ҫак кӗнекене парнелесшӗн. Кунсӑр пуҫне ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявра эпир Вера Вениаминовна Васильевӑна та Красноармейски районӗнчи Упи шкулӗнчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекене Хисеп хучӗпе чысласшӑн. Паянхи уявра вӑл пулаймарӗ, ҫапах та Рина Михайловна ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ тепӗр уявра ҫак хисеп хутне ун патне ҫитерессе шансах тӑратпӑр. Ҫакӑн пек илемлӗ, чӑваш тӗрӗллӗ хӗрарӑмсене курсан вара яланах чун хӗпӗртет. Порфирий Афанасьев ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисенчи пӗр куплета каласа хӑварас килет. Чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр-уҫҫӑн, хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Тавах сире пурне те. фольклор ушкӑнне фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Юрӑ пулсан пурнӑҫ пур, пурнӑҫ пулсан юрӑ пур теҫҫӗ халӑхра. Юрӑҫӑн ташши те юрӑ, юрӑпа ҫӳрекен ҫӑкӑр чӗлли тупнӑ тет. Кӗтсе илӗр, Анфиса Форверс юрлать. Каять пӗр вӗт Атӑла. Килтӗм ӗнтӗ, ан ятлӑр. Хам пӗлнӗ юрра юрласа кӑтартам. Каятпӑр вӗт Атӑла, Атӑла. Тытмастӑр вӗт алламран, алламран. Тымар янӑ чечек чечек пек тухмастӑр вӗт асамран, асамран. Чӗнсен пӗрре савантам, савантам. Килсен тепре савантӑм, савантӑм. Ма савӑнас мар сарӑлас мар, сарӑлас мар. Тӑвансем патне килнӗ чух, килнӗ чух. Килнишӗн те ан ятлар, ан ятлар. Кайма тӑрсан ан чарӑр, ан чарӑр. Каяс пулать, каҫ пулать, Каҫ пулать, ҫитнӗ ҫӗре чух пулать, чух пулать. Анфиса Форберта фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, Анфиса Артемьевна, эпир Трак ен халӑх фольклор ушкӑнӗнчен чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сыхласа хӑварнӑ ташши-юррине эпир паянхи кун та хамӑр программӑра пирӗн Трак ен фольклор ушкӑнӗн программинче унӑн юрри-кӗввисене юрлатпӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ унӑн паллӑ ташшине, шавӑртӑк ташшине хӑйсен программине кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех эпир те ӑна ташлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх сире нумай вӑрӑм кун-ҫул. Халӗ вӑл ӗнтӗ Анфиса Артемьевна 80 ҫул урлӑ та каҫрӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа сире Сывлӑх. Пӗлетӗр-и, эпир республикӑри чӑваш халӑх ӑсти пулнӑ май ҫак пек хушпу тухьясем питӗ хатӗрлеме юрататӑп, тӗрӗлетӗп, тум уявӗсене ирттеретӗп. Ну, паян ӗнтӗ ҫакӑнта сирӗн умӑрта пӑхса лартнӑ чухне ҫакӑн пек ман анне вырӑнӗнче пӑхӑр-халӗ Мӗн тери ӗлӗкхи юрӑ сӑмахӗсемпе хитре юрӑ юрласа пачӗ. Сирӗн умӑрта хӗрсен тухйи пӗчӗк сувенирлӑ тухья теҫҫӗ. Хам алӑпа ӑсталанӑ парнелем-ха. Хамӑра хамӑр савӑнса ирттернӗ. Хальхи пек кашни килӗрен, халь кашни килӗрен балалайка, мандолин, унта гармошка, паянӗ пурте пур. Ӗлӗк ун пек пулман, пуянрах ҫынсен пулнӑ, а пирӗн пек ҫук ҫынсен пулман. Вара эпир ачаранах шӑпӑртикки каласа ташлама вӗреннӗ. Вот покрыса ташлӑк Хамӑр йӗркене хамӑра хамӑр тытма пӗлмелле, анчах пурте ӑнӑҫуллӑ, савӑнӑҫлӑ пурӑнмалла пултӑр. Ман пек ватлӑха ман ҫула анчах мар, Ҫӗр ҫула ҫити пурӑнмалла пултӑр. Сцена ҫине искусство шкулӗнче вӗренекен Даниил Михайлова чӗнетпӗр. Ух, ухлатать тӑмани. Ертӳҫи Елена Михеева. Ухухлатса тӑманы, ухухлатса тӑманы, Вӑрман урлӑ каҫса каять, вӑрман урлӑ каҫса каять. Ахахланса, кулянса, ахахланса, кулянса, пиенеме илсе каять, пиенеме илсе каять. Канда кучи улмуҫҫи, канда кучи улмуҫҫи, ҫитмел ҫулҫа калаҫ, ҫитмел ҫулҫа вӗҫтерет. А теперь они, а теперь они Даниил Михайлова фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Весси ҫине хурсан сцена ҫинче информаципе культура центрӗ ҫумӗнчи ветерансен хорӗ. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Алексеев. хорӗ Эпир ӗлӗкрен пуян ҫын пулман. Ветерансен хорне фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Чӑваш халӑх юррисем, темӗн тӗрлӗ хитре сӑвӑсем, вӗсем ӗмӗртен ӗмӗре ламран лама куҫса паянхи куна ҫитнӗ. Апла пулсан юрлар-ха эппин, тӑвансем, чӑваш чӗлхин ҫепӗҫ сассипе. Сцена ҫине Шетмӗен ушкӑна чӗнетпӗр. Чӑваш халӑх юррисен кӑшӑлӗ. Ертӳҫи Геннадий Яковлев. сцена чӗнетпӗр. Вӗсем пире Чатук тӑрӑхри туй юррисене парнелеҫҫӗ. Ертӳҫи Валентина Николаева. Кӗтсе илӗр, тӑванӑмӑрсем! Эй, туйхалӑхӗ ялйышсем, эпир паян кӳршӗ яла хӗрӗлме каятпӑр, пурте пирӗнпеле кам урипе ҫӑвать, кам хырӑмпа ҫӑвать, пурте пирӗнпе хӗрӗлме туя. савӑнатӑп, хурлӑха унпах чӑтатӑп. Юрӑ маншӑн тусӑм, тантӑш, пӗр ӑна кӑна шанап. Чунӑма туйса тӑрать вӑл, юнашар ялан пырать, чӗремре салху е тӑвӑл, вӑл мана вӑй-хал парать. Питӗ те тӗрӗс сӑмахсем, сцена ҫинчи Йӳҫкасси тӑхлачисем. Акӑшне тытас килет. Ертӳҫи Римма Иванова. Акӑшне тытассӑм килет, тӗпне татассӑм килет. Ялӗпе текешӗве тутлама каяссӑм килет. Ялӗпе текешӗве тутлама каяссӑм килет. Эпир кайсассӑн та пырса курӑр пир пата. Пырса курӑр пирӗн пата, хӑвӑр колхоз сашине. Пырса курӑр пирӗн пата, хӑвӑр колхоз сашине. Пирӗн кӗле кӗрес пулсан, Анакасра кӗтесре, Анакасра кӗтесре те улма пахчи ҫумӗнче. Анакасра кӗтесре те улма пахчи ҫумӗнче. Мӗнле йывӑҫ пулчӗ-ши ку? Мӗнле таван пулчӗ-ши ку? Пӗр минут асран каймасть. Мӗнле таван пулчӗ-ши ку? Пӗр минут асран каймасть. Ҫӗн ҫӑпата, Йӳҫкасси тӑхлачисем юрлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӑпата та ҫӗнӗ ҫӑпата, ҫӗнӗ ҫӑпата. Сырас килетчӗ, ҫӗрес килетчӗ, пӗр фольклор ушкӑнӗ. Хурӑн тӑрне хӑпартрӗҫ мана. Ертӳҫи Галина Артемьева. Пирӗн тӑрӑхра хурлӑхлӑ юрӑсем савӑнӑҫлисем те нумай пулнӑ. фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр. Шур ҫип кӗпи ҫуса ҫакрӑм. Ертӳҫи Галина Ефимова. Асанне, эсӗ мана фестивале каятпӑр терӗн. Хамӑр вара Красноармейски район культурин ҫуртне ҫитрӗмӗр. Ҫапла, мӑнукӑм, тӗрӗсех килтӗмӗр. Кунта паян юрӑ чун уҫҫи фестиваль пырать. Эпӗ вара Сочине каятпӑр тесе ӑнланнӑ. Асанне, эсӗ мана ӗлӗкхи юрӑсене юрласа памастӑн-ши? Эп вӗсене ҫырса илем-ши? Юрӗ-ха, юррине те юрлӑпӑр, ҫырса та пырӑпӑр. Ҫапла хуллен-хуллен Сочине те ҫитӗпӗр эпир санпа, мӑнукӑм. Ой, ушкӑнӗ! Ӑс-хатӑр ватти, вӑй-патӑр яшши, этем-этеме ан пул ытлашши. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пуррине тӑвансем мӗн ҫитет? Пирӗн мансем нумай мар, Сӗрхеринчен пуҫласа, Сӗрхеринчен пуҫласа та Атӑл хӗрри ҫитиччен. Ой, сакка пахчара, сарӑ кайӑк йӑвара, сарӑ кайӑк йӑвара, та эпир кунта кӑнара. Ой, пахчи, сад пахчи. фольклор ушкӑнне фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Халӗ вара сцена ҫине васкаса Трак шкулӗнче вӗренекенсем тухаҫҫӗ. Вӗсем пире хӑна юрри юрӑ парнелеҫҫӗ. Ертӳҫи Ираида Антонова. Чӳречене ярите уҫса ярӑр, итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай юррине. Итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай юррине. вара-ши? Эй, тусӑм, яра-бар, яра-бар та тарабар. Эй, тусӑм, яра-бар, яра-бар та тарабар. Эпир тара парашют та ҫынна маска парашют. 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 Телей фольклор ушкӑнне фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Ай-хай улма йывӑҫҫи. Пикшик ял тӑрӑхӗн культурӑпа библиотека аталану центрӗ ҫумӗнчи Шанчӑк вокал ушкӑнӗ. Ертӳҫи Лидия Иванова. Юратать, вӑл чун уҫҫи. Хурланап, хурланса пӗр-икӗ ҫавра юрласа макӑратӑп та чунӑм уҫӑлса каять, тет Елена Иванова, ветерансен хорӗн солистки. Тӑвайккисем симӗссӗн курна пуҫларӗҫ. Юрлаканӗ Елена Иванова. Тӑвайккисем симӗссӗн курна пуҫларӗҫ. Тӑвайккисем симӗссӗн курна пуҫларӗҫ. Те сар хӗвелӗ ӑшшӑн пӑхнӑран, Те ӑшӑ ҫумӑр ҫуса кайнӑран Хӑнийӗсем ай пирӗн хӗре пуҫларӗҫ, Хӑнийӗсем ай пирӗн хӗре пуҫларӗҫ. Те тӑванӗ лайӑх пӑхнӑран, Те панисене веҫех ӗҫнӗрен. Хуркайӑксем кӑнтӑра вӗҫе пуҫларӗҫ. Хуркайӑксем кӑнтӑра вӗҫе пуҫларӗҫ. Те хӗллехи сивве сиснӗрен, те кӑнтӑр енчи ӑшша туйнӑран. Хӑнийӗсем айккине кайма пуҫларӗҫ. Хӑнийӗсем айккине кайма пуҫларӗҫ. Те тӑванӗ лайӑх пӑхнӑран, те ачи-пачи килте кӗтнӗрен. Лена Ивановна фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Чупрӑм антӑм ҫырмана. Алманч кукамайӗ Елена Васильева юрлать. Кӗтсе илӗр, тӑванӑмӑрсем. Чупрамана там не романа, Чупрамана там не романа, Кепер хывана ай пулетете, Кепер хывана ай пулетете. Пирӗшне кепер ай кама хывать, Каралакине кам кайса катать. Чупрама тухрам ипчи чуда, чупрама тухрам ипчи чуда. Сӑпка ҫакнӑ ай пулӗ тесе, сӑпка ҫакнӑ ай пулӗ тесе. Пирӗшне сӑпка ай кама ҫакать, Йӳнӗ чӗкине кама кайса катать. Атте пахчи ай шӗшкелӗ, атте пахчи ай шӗшкелӗ. Шӗшкелӗхре шӑпчӑк сасси, юрататӑп шӑпчӑк сассине. Юрататӑп шӑпчӑк сассине, тухас килмест ман пахчаран. Юрататӑп шӑпчӑк сассине, Тухас килмест ман пахчаран. Ҫичют пахчи айҫӑкалӑх, ҫичют пахчи айҫӑкалӑх. Ҫӑкалӑхра ҫӑхан сасси, юратмастӑп ҫӑхан сассине. Юратмастӑп. ман пахчана. Ҫиччӳтени хураини, ҫиччӳтени хураини, сумалартӑм тапса ячӗ, сӗтне 20 ҫӳҫентерчӗ. Сӗтне 20 ҫӳҫентерчӗ, Анне пӑру парса яран пуль. Сӗтне 20 ҫӳҫентерчӗ, Анне пӑру парса яран пуль. Елена Васильевна фестивале диплом Вячеславпа. Эх, юррӑм янӑра! Алманч ял тӑрӑхӗн культурӑпа библиотека аталану центрӗ ҫумӗнчи Кӑйкӑр фольклор ушкӑнӗ юрлать. Ертӳҫи Алевтина Егорова. Юрикесем саккацине улми ҫырли пиҫнӗ чух килес терӗм хӑнине хисеплесе чӗннӗ чух. Эп юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Хамӑр сухан айланмасан, сухан ҫисе курас ҫук. Хамӑр килсе курмасан, эсир пырса курас ҫук. Эх, юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Ҫиҫе ҫӑлкуҫ ай хуралла, ӑсатнӑран килтер. Ай хайран тӑвансем, ирсе ҫӳрер ан сивӗнер. Эх, юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Уркаясем вӗҫсе иртсен, кайри мала килер. Эпир кунтан кайсассӑн, кайри пахан теер. Эх, юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Пахчиесем, айккисен, шывне сапса тӑрари. Пӗрне-пӗри манасран хыпар ярса тӑрари. Эх, юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Эх, юрам янӑра, янӑра юрам янӑра. Кӑр фольклор ушкӑнне фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Ҫемҫен пусма мӗн лайӑх. Карай ял тӑрӑхӗн Карай ен ушкӑн солистки Ирина Степанова юрлать. Ҫемҫене пусма мӗн лайӑх, ҫемҫене пусма мӗн лайӑх, мӗн лайӑх. Хура ҫӑмат ҫав лайӑх, ҫав лайӑх. Пирӗнпе санма кам лайӑх, пирӗнпе санма кам лайӑх, кам лайӑх. Хамӑр тӑван ҫав лайӑх, ҫав лайӑх. фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Уяв малалла тӑсӑлать. Халӗ вара сцена ҫине Еншик Чуллӑри ял тӑрӑхӗн культурӑпа библиотека аталану центрӗ ҫумӗнчи Эншей фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр. Симӗс курӑк шӑтрӗ пуль. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Никоноров. Симӗс курӑк шӑтрӗ пуль, симӗс курӑк шӑтрӗ пуль, шӑтрӗ пуль, шӑтрӗ пуль те типрӗ пуль, типрӗ пуль. Маншӑн ырӑ кун пулчӗ пуль, маншӑн ырӑ кун пулчӗ пуль, пулчӗ пуль. Пулчӗ пуль те иртрӗ пуль, иртрӗ пуль. Ма кайрӑм-ши вӑрманне? Ма кайрӑм-ши вӑрманне, вӑрманне? Хура шӑтнӑ вӑхӑтра, вӑхӑтра. Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши? Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши, ӳсрӗм-ши? Телей пӗтнӗ вӑхӑтра, вӑхӑтра. Урам вара мӗн усси? Урам вара мӗн усси, мӗн усси? Симӗс курак шӑтмасан, шӑтмасан. Ӗмӗр вара мӗн усси? Ӗмӗр вара мӗн усси, мӗн усси? Ырӑ кунне курмасан, курмасан. Симӗсчӗ, анчах вӑрман сарӑччӗ, сарӑччӗ. Саралма та пуҫларӗ, пуҫларӗ. Анчах пуҫӑм ҫамрӑкчӗ, анчах пуҫӑм ҫамрӑкчӗ, ҫамрӑкчӗ. Ватӑлма та пуҫларӗ, пуҫларӗ. Ватӑлма та пуҫларӗ, пуҫларӗ. Тата тепӗр юрӑ янӑрать Арман пӗви. Аслатиллӗ ҫумӑр ҫуса иртсе кайрӗ, аслатиллӗ ҫумӑр ҫуса иртсе кайрӗ, иртсе кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви тӑлса кайрӗ, тӑлса. дипломӗпе чыслатпӑр. Караин ушкӑн солисткисене Надеждӑпа Юлия Григорьевасене чӗнетпӗр. Вӗсем пире тӑван юрри юрӑ парнелеҫҫӗ. Давай кӳлери кӑвакла ҫине, давай кӳлери кӑвакла ҫине, ялан лекмест-ха пире кӑвакки. Давай юрлар, давай савнар, давай юрлар, давай савнар. Ялан лекмест вӑл пире савнасси. Кантар витӗр пӑх ҫумӑр ҫунине, кантар витӗр пӑх ҫумӑр ҫунине. Кайран тухса пӑх тумла юхнине. Кай пуҫласа пӑх эмел иртнине. Шухӑшласа пӑх эмел иртнине. Кайран аса ил ҫамрӑк ӗмрине. Ту ҫине хӑпар, тӗнчене курма. Ту ҫине хӑпар, тӗнчене курма. Ална туятӑн, таянса тама. Ача-пӑча курса савӑнма. Ача-пӑча хӑвна савӑнма. Умна саппунҫа, куҫҫульне шалма. Умна саппунҫа, куҫҫульне шалма. Зӑпа Юлия Григорьевасене фестивале диплом чыслатпӑр. Хура тӑлӑпне Юлия Ярарин тесе юрлать Карай ял тӑрӑхӗн Карай ен ушкӑнӑн солистки Галина Егорова. Хура тӑлӑпне ярар-и, хура тӑлӑпне йӳле ярар-и, хура кӗре карнийӗсем шакарин курӑнчари. Хура кӗре карнийӗсем шакарин курӑнчари. Хура кӗрӗкне йӳле ярар-и, хура кӗрӗкне йӳле ярар-и, хура сӑхман ӗркийӗсем шакарин курӑнчари. Хура сӑхман ӗркийӗсем шакарин курӑнчари. Хура сӑхманне йӳле ярар-и, хура сӑхманне йӳле ярар-и, хура халат армийӗсем шакарин курӑнчари. Хура халат армийӗсем шакарин курӑнчари. Хура халатне йӳле ярар-и, хура халатне йӳле ярар-и, шура кӗве аркийӗсем шакарин курӑнчари. Шура кӗве аркийӗсем шакарин курӑнчари. Алина Егоровӑна фестиваль диплом чыслатпӑр. Мӑнкун килет мӑн ҫулпа. Карай ял тӑрӑхӗн Карай ен ушкӑн юрлать. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Алексеев. Мӑнкун килет мӑн ҫулпа. Иртсе каять мӑн ҫулпа. Карай ушкӑна фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Атӑлта хумханчӗ пуль. Кукашшӗ юрланӑ юрра сире Виссарион Чернов парнелет. Атӑлта хумханӗччӗ пуль, тинӗс те хумханӗччӗ пуль, икӗ хумӗ пӗр пулса ман карапне путарчӗҫ пуль. Икӗ хумӗ пӗр пулса Карапне путарчӗҫ пуль. Атте те ылханӗччӗ пуль, анне те ылханӗччӗ пуль. Икӗ ылхан пӗр пулса ман телее ҫухатрӗҫ пуль. Икӗ ылхан пӗр пулса ман телее ҫухатрӗҫ пуль. Атӑлта хумханӗччӗ пуль, тинӗс те хумханӗччӗ пуль. Икӗ хумӗ пӗр пулса карапне путарчӗҫ пуль. Икӗ хумӗ пӗр пулса карапне путарчӗҫ пуль. Виссарион Чернова фестивале диплом чыслатпӑр. Сцена ҫине Мӑн Шетмӗ тӑрӑхӗнчи Вера Алексеевӑпа Тамара Тимофеева Тимофеевӑна чӗнетпӗр. Куккук йӑви. Нумай мар, ир каҫ. Тишӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, Тӑвансене тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хир-хир урла, вӑрман урла куккук авӑтать, Килсе кӑна путӑмӑр, чунӑм савӑнать. Хир-хир урла, вӑрман урла куккук авӑтать, Килсе кӑна путӑмӑр, халь кайма юрать. Килсе кӑна путӑмӑр, халь кайма юрать. Килсе кӑна путӑмӑр, халь кайма юрать. Шурӑмпуҫ ушкӑна фестиваль дипломӗпе чыслатпӑр. Чӑнах та, епле илемлӗ янӑраҫҫӗ чӑваш халӑх юррисем. Халӗ вара сцена ҫине Упи ял тӑрӑхӗн Упиен фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр. Вӗт-вӗт кайӑк ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Никоноров. Эй, тӑванӑм, тӑван, пӗрле юрлар, савӑнар, чун-чӗре ӑшшине ӗмӗр-ӗмӗрех упрар. ҫинче. Халӗ вара Упи ен ушкӑна фестивале дипломӗпе чыслатпӑр. Халӗ сӑмах Чӑваш наци конгресӗн Красноармейски уйрӑмӗн пуҫлӑхне, ертӳҫине Зинаида Петровна Михайловӑна тархасшӑн та кайма ан васкӑр тархасшӑн та ларӑр-ха кӑштӑм. Мӗн калас? Мухтав сӑмахӗ анчах, тав сӑмахӗ анчах манӑн. Трак ен ҫӗрӗнче ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин ҫӗрӗ ҫинче ҫеҫ мар, кӗҫӗрхи каҫ пӗтӗм тӗнчипе чӑваш юрри янӑранӑн туйӑнчӗ мана. Тӗлӗнмелле уяв пулчӗ паян Трак ен ҫыннисемшӗн. Ҫак пултаруллӑ артистсен умӗнче, Трак енӗн пуян чунлӑ ҫыннисем умӗнче эпӗ пуҫӑма таятӑп. Ҫак чаплӑ уява йӗркелесе пырса, йӗркелесе ҫитерсе, ертсе пынӑ чӑваш, чӑн-чӑн чӑваш пикисене ман тав тӑвас килет. Вӗсем чӑннипех те маттур. Вӗсем йӗркелӳҫӗсем, вӗсем чӑн-чӑн культура ӗҫченӗсем. Пысӑк тав вӗсене. Чӑваш юрри малалла та янратӑр, чӑваш чунӗ пуянлансах пытӑр. Пурне те пысӑк тав. Сире пурне те чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чӑнах та, халӑх юрри, пурнӑҫ тӗкӗрӗ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ шурӑ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ ҫул, ҫул курӑнар. Чыс та хисепре пулар. Ырӑ йӑласем.